pu te ti an rak ra kho. Atu hi Malaysia, US, Kawlram te Laitlang lei tiin ram thum fonh in civui kan tuah bantuk te khi si. A nuam ngai te. Siamah zong caan a kan pek i kan i lawm tuk hringhran. Kan zaten thazaang kan ngah cio lai tiin ruahnak ka ngei. Nizan kha Pangkor ah kan kal i mino tu kha cu kan yong kan khala kha phundang tein aa thleng deuh te. Nain aa dawh thiamthiam. Aa dawh tuk hringhran, kan i nuam tuk hna. I zan zan kha kan siapa kan phan kho i kei kha ka bat deuh ca khan ka va dong kho lo. Tu zing lawng kan i tong i atu hi veikhatnak kan i tawn si i atu hi kan pulpit cungah a veikhatnak a dir si caah khan keimah nih tlawmpal te introduce tawi tein ti a saupin ka tuah lai lo. Ziah tiah cun nan i tawn tikah biaruah ding nan ngei lai lo, a kong nan thei dih lai caah khan biaruah ding nan ngei lai lo caah tawi tein ka rak tuah lai. I a min hi kan zaten kan theihmi kha si. Sia Enoch pate an ti i nain cheukhat cu kan chim hna i an fiang lo, an fiang lo i 7 minutes gospel kha tin ka tin hai aw tin an ti. An min nakin a rian ṭunnak kha an van thei deuh i ṭha taktak kha 7 minutes gospel kan ti si ahcun ho paoh nih nan fiang cang lai tin ka zumh. I amah hi a pa Zokhua si, a nu hi Falam si. I amah nih ka chim ning ahcun US ka phan hnu lawng in Lai holh kan timi atu Hakha holh hi ka holh le tin a ti. Thiam keimah bantuk in thiam setsai lo si caah khan Senthang caah cun mah kha aa kaih bak si lai. Senthang caah cun thiam tuk hi aa kaih lo, kan fiang kho lo. Siahui Cung timi thawngṭha a chim i a chim ciami kha kan theih ding ah khan definition tuah ṭhan lengmang ha. Mati khan kan si sia Tun Peng Thang nih thawngṭha a chim i mah biafang cun nan fiang lai lo a kan ti, definition tuah ṭhan lengmang i hna hnawk ngai. Kanmah caah khan level khat bak te si lai i aa kaih bak lai. Hi tutan hi zarhkhat Pathian bia chimh ding ah hin hi kan sepa hi elai thlacam bu nih kan sawmpiak i an kan phan caah Pathian kan thangṭhat i kan siapa cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Ani hi kan za tein cheukhat nih kan theih lai, tam deuh nih kan theih lai tin ka zum. Innchung nu hi kanmah Surkhua Iang Chin Par a si. Cun fanu fapa Pathian nih rosung pathum pek hna, fapa pakhat te, fanu pahnih si. A fapa min in te Van Cung Nung, Van Cung Nung an ti. Cun Van Cung Nung pa ti bantuk zong auh khawh si lai cu te. An lawm tuk. Cun anih hi a rianṭuannak hi a fale dangdang kha cu detail ka chim ti lai lo, biaruah ding nan ngeih lo sual ah Garden City Chin Christian Church ah pastor a ṭuan lio mi si. Cun live a thlah ah khan khi Naga le rianṭuannak tete hna zong kha nan von hmuh pah lai. Naga lei zong ah khan mission rian kha an ṭuan lio te si. Khati khan Pathian rian a ṭuan cuahmah mi si. I kan zaten kan theih lai tin ka zum. Anih a thawngṭha chim hi a thianghlim taktak, mi bu doh ti bantuk, mi zumhnak soisel ti bantuk zong thawngṭha chim a hmang mi si lo caah khan tutan zarhkhat chung Pathian bia kan i hrawm mi kan zate caah hin damnak si lai, lungdaihnak si lai, hnangamnak si lai, kan zaten zumhnak lei zong hin kikarhlannak si lai ti hi ruahchannak nganpi keimah kan i in ka ngei. Cucaah cun kan zaten zarhkhat chung tha kan chuah lai, caan kan pek hna lai. Ngaihchiat dang tawkmi nan khua mi hna an um si zongah biakinn ah rak hruai hna u. Cun lung a dawngmi nan ngeih hna zongah rak hruai hna u. Damlonak tongmi nan ngeih hna zongah khan nan theihmi hna te kha he ten rak sawm hna u law, nanmah kurai nan sawm ngam lo hmanh ah khan kanmah sinah khan inform rak kan tuah u law, cuticun kanmah zong nih kan sawm hna lai. Zarhkhat chungah Pathian bia in thazaang la hna u sih tete ka sawm kan duhmi hna si. Atu ahcun siapa cungah kan i lawm tuk tinak kan zaten kuzapei beng buin siapa le thawngṭha chimmi kha sawm hna u sih. Hallelujah. Caan ṭha kan zaangfaktu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Ah, Malaysia isin kan kan sia Timote thang na van ka chawnh le siapa te Malay cuti cutin na van ti tikah Malaysia timi min ka van theih bang ka lungthin a cawl cang. A ruang cu aho cio po hi a tam deuh cu Laimi cu hika ihsin a kalmi lawng te kan si. Mizan airport in zan kha hleini cheu hrawng ka phan zan tim ah hin airport lei in van ra i tu ka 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 ihnak ka motor chungah hin ka ruat i keimah lawng te lunglawmhnak mitthli a tlak dengmang le ka van i sum ṭhan. A ruang cu 2004 September ni 20 ni si ko rua cu lio i Malaysia voikhat ka lut lio ah puaisa pawl nih hin vok te phorh bak kan phorh le chim tu mi cu khi motor pakhat cungah minung 12 bak kan benh hna le thai le Malin nih set mu a rak ton bal mi cu nan khawh men i a har khawh ning cu a thup bak in kan rak thup motor hmete chungah 12 bak kha an kan thut te le a har ning cu nazi tem zei mal pathum a si pali bak kan thut te le ah ka thi cang ko lo hnga maw tiin cuticun a voikhatnak Malaysia ka rak lut lio i ka dirhmun ka si ning kha si Sampe sang lei si rua ma cu ka ahcun a van um i atu tan a voi hnihnak ka van lut ṭhan tikah cun a rak i thlau tuk cang le Bawipa thawng na si ti ka van theih tikah khin cun 2004 5 6 7 kum thum a si i kum thum ṭiṭi Malay ah ka um ma cu kum thum chungah hin Malaysia ka um chung vialte ah pumhnak timi biakinn ka phanmi hi voi voikhat cheu lawng a si. Kum thum chungah pumhnak ah voikhat cheu lawng ka phan. Voi ni man a tling lo. Saipui ah ka um Camera Highland lei ah khin Blue Village timi khi asali pawl an khuapawng te dawr zong um hlah electric mei zong um hlah. Cuka kum hnih deng mang kan um le cu zong cu Christmas ah hin voikhat te kan rak pum kum hnih chungah voikhat te. Cu hnu ah nilai lei ah hin restaurant ah thlariat ka ka ṭuan i US kal hlan ah. Cun nilai sin tu khuachung le ka van kai pa San pen ti maw ka philh cang food court hmai i zotung pawl nih an rak i pumhnak ah a dih tiang ka um lo. Zotung pawl ka rak zulh caah khan ka va pum ve. Nain zapi thlacam si rua. Ah, ka huam ti lo ka ti le ka hawipa chuak ko si lo zu va din ko si kan ti le a cheu tiang lawng kha kan ṭhu le kan rak chuak ta ṭhan. Kumpi kum thum chungah voikhat cheu lawng Malaysia bian ka phan. Cu dirhmun ka rak si ti tu mi cu a rak keimah tawk te ka rak Pathian ka theih bak lo, dawtnak thei bak lo a sualmi ka si ve. Macun nilai le kan um lio ah cun Kawl pawl he Hindu pawl he kan hoi um ṭi hna le restaurant ah taikhan van kan hlan piak lan boss pa nih cuka cu zan chiar puh phe kan i kah che cu Kawl pawl cu khoika si si maw an van la ka thei lo si kha nak chuahpi 20 man 30 man kan cah ve hna i zarkha zarhni na si kan rak ton ve si chau an timi mu. Cuticun Malaysia ka rak um lio ah hin keimah tawk tein Pathian theih bak lo sertu theih lo a min Khrihfa ka si nain cu dirhmun in US ah ka phan 2007 September thla khan a si. Le cu tluk ka dirhmun a si nain Bawipa nih lam a ka hruai i nihin ni ah khuaruahhar bak ka nunnak a ka thlenpiak. Ka nun biatak te Bawipa a ka thlenpiakmi cu 2012 ah a si. 2012 ah November thla ah khan a si i khuaruahhar bak ka tei khawh lomi Zumhmawmnak vialte, ṭhalonak vialte Bawipa nih teinak, luatnak a ka pek i cun dawtnak ka theih i ka nun ka thlen hnu ah 2013 May thla ah a rian ṭuantu dingah Bawipa nih a ka auh. Mah hlan ah khin a hmin in Tyson timi company ah le kan umnak Karen City ah holh rian cu a thiam tuk rong cu si lo nain midang um lo tikah ka hei ṭuan pah. Cuticun Pathian nih cu rian cu kaltak in amah rian a thawngṭha chimtu dingah Bawipa nih a ka auh i 2013 April thla si a ka auhmi cu nian ka rian ka van kal thlakhat chung a rau rih ma cu hnu ah biatak ka rian kaltak mi cu June thla khan a si. Cuticun atu a liam ciami June thla kum ruk a tling Pathian rian ka ṭuannak hi kum ruk chungah Bawipa nih khuaruahhar in lam a ka hruai. Tunai pastor pa nih theihhngalhnak van tuahpiak bantuk in kan nu cu Senthang a si. Surkhumi a si i fapa pakhat le fanu pahnih ka nei. Upa u cu Lai hmin ah Vancung Hnung a si i Mirang nih cun Bishan ti kha kan pek. B I L S H A M Bishan pa ti kan au khawh a si. A lai nu cu Priscilla Sungkhun si a hniang cem cu Joanna par ti kan pek. Kum thum a si a hniang cem kha thla nga lawng si rih. Le Bawipa zaangfahnak thawng in hi kum ruk chungah khuaruahhar in kanmah US chung zongah siseh cun Kawlram lei zongah siseh 2016, 17, 18, 19 kum li zata in Kawlram ka tlung peng mission tuannak cun nanmah Senthang peng phei cu khuahlei khat hrawng ka phan cang. 2016 ah thla thum ka caam lio ah hin zarh hlei khat ka caam lio ah nanmah Senthang sinah zarh riat ka pek le cu zong cu amah Pathian nih innka ka on piaknak hi si i cun a voi hnihnak zong kal ṭhan. Cutin 2018 nikum zongah Hausen le lungtar macuka khan cang ka va hmang ṭhan dih. Ka nupi Senthang a si bantuk in kan kei kei tu cu Zokhua ka si i ka nu hi Falam a si, ka pa kha Zokhua a si. Ka pa kha ralkap si caah Shanram namsam lei ah khin a rak chuakmi ka si tikah Kawl holh lawng ka thiam, Lai holh ka thiam lo. Ka nu, ka nu Falam si tikah tlawmpal te Falam holh hi ka hni khat te ka hei theih ve ko. Cun 2001 ah Zokhua ah thlahra ka um, kum khat man tling lo, tanghra ka kai kum ah private sianginn ah khin. Cu lio zong cu Lai holh ka thiam lo, Kawl holh deuh a tam ka hmang i Falam holh ka hni khat te te un cawh pa in anmah Zokhua holh Zokhua pawl nih Zokhua holh kan chawnh nain ka thiam tuk lo. Cun 2002 isin 4 tiang khi Tahan ah ka um i macun 2004 ka youth sorry Mali ka phan hnu ah Zotung pawl lawng te Saipiu ah miphun dang keimah pakhat lawng si. Mizo holh tlawmpal tahan ka um lio ihsin ka rak theihmi ka hni khat te he Kawl holh he Zotung pawl kan i chawnh i thlakhat sorry thlaruk ka um hnu ah Zotung holh kha holh hram ka i thok ve. Lai holh le Zokhua holh thiam lo in Zotung holh tu ka rak chap. Na da yo va re thua. Cucu Zotung holh ka van chap i kum hnih hrawng Saipiu ah Zotung holh ka um ti. Cu Zotung holh ka rak thiamnak nin Pathian nih US ram ah hin Zotung pawl sin in a rian ṭuantu ding a ka kawh auhnak kha a rak cangmi kha a si. Kan Khrihfabu ah Zotung an um ve zeimalo zat. 2009-10 hrawnghrang cu kan tam ve, kan khua hi minung zahnih lenglo kan si ve. Atu cu kan tlawm ngai cang, kan ṭhial tak le khuapi deuh ah kan kan nau Emily an umnak Indiana lei tu ah hin kan ṭhial tak dil a tangmi 40 hrawnghrang lawng si. Cu vialte zong ṭhial dawh ding an si dih i le cutin lawlaw se kan umnak Garden City, Kansas timi state ah khin kan um i makha khan Bawipa dawtnak ka theih i ka nun ka thlen ka ah ka mawṭaw a ka zulh pengmi Zotung pa tlangval pa sinah Krit kong thawngṭha, ka nun a ka thlentu thawngṭha cu ka chimh lengmang tikah a khuaruahhar tuk Zotung pa nih. A khuaruahhar tuk i thlali nga hrawng ka zulh hnu ah hin anmah Zotung biakinn phunpuai pakhat ah a va kal i Oklahoma City ah hin ai Laipa ka hawipa pate nih hin kanmah Zotung holh tein Pathian songsano anmah Zotung holh cu Pathian dawtnak Khrih ṭhatnak kong kha a chim i a khuaruahhar bak si ko ee tiin ka kong cu a von chim. Cu tikah bia an rak cah hna i sile na hawipa cu kan sin zongah von ra ve seh law thazaang von kan pe ve seh ca nangmah zong rak kan tlawng seh ti amah a chung deuh pawl nih khin khuadang ummi tete nih le Amarillo timi khua ah khin kan khua sin nazi pali a hlatnak khua ah khin zarhte zarhpi Khrih kong thawngṭha tati khan thazaang pek pah in cuticun amah he cun Zotung sinah kan kal. Zotung pawl Khrihfabu ah kan van kal i Zotung holh he Kawl holh he cawh pah in Khrih kong thawngṭha ka chimh, thazaang lak tuk i khuadang sin zongah khin anmah le anmah ai Laipa nih Zotung holh tein khuaruahhar bak si e an ti le ma cucun thlali hrawnghrang salai khat in Pathian rian ṭuan taktak hlan mu Oklahoma City nih a van kan sawm ṭhan tikah van kal tikah cun ah ni ni cu kan cim deuh lo saya zarkhat caan kan pe a kan ti, a kan cah. Ah Pathian rian ṭuan full time ka ṭuan rih lo e ka ti i sia cun na ṭuan si ahcun zarkhat hna caan kan pe te u tiin bia hna na kan cah le mah tikah cun ei law ti ka hon ti nain Pathian rian ṭuantu ding ah atu bantuk ka si te lai ti kai ruah bal lo, tim zong kai tim lo, thim zong kai thim bal lo mi si. Nan theih bantuk te ruah lo piin dawtnak theihmi nun thlen mi ka van si tikah khan sihmanhsehlaw Bawipa aunak aw ka van theih tikah 13 April thla cun le vawlei rian maw ka ṭuan lai, Pathian rian rah timi duhthimnak kha a ra cang. Donghnak ah cun Bawipa nih a ka auh ning in ka rian ka kal tak i nihin ni tiang i cuticun Pathian rian ṭuantu evangelist in ka rak i thawk. Cun Zotung pawl sin lawng te a tam u cu ka rak kal, anmah le anmah kha atu tan zarh cawnpiaknak chung zongah cutin tlawmpal tlawmpal tati khan pa ka van chim te lai ti ka rak kar hlan ka hrawng hrang i harnak ka tonnak tete pawl, Bawipa nih ka cawnpiak ning tete pawl zong cawnpiaknak cu ka van tel piak te lai. Mah tikah Zotung pawl sin deuh lawng te hi kum cheu hrawng cu 2013 hi ka rak kal hlan mi hi a si. Khuaruahhar bak in thazaang rak lak, Bawipa nih rian rak ṭuan. Aw, cu tikah ka van fian mi cu Malaysia ka um lio i Zotung holh ka rak thiam mi nih hin amah Pathian rian ṭuan hram thawknak ding ca pei Bawipa nih lam a ka ser piak mi hi ta ti ka van fian ṭhan i Bawipa ka thangṭhat i Zotung pawl thazaang lak khawh ning cu siapa te thawngṭha na chim hlan ihsin na dah yo na von ti man thazaang an lak tuk cang a ti. Le minung cu mah le holh cio ahcun zei kan ti lai, a kan tlaihchan ve i maw mah le holh te chimmi si. Cun pahnihnak ah Zotung pawl sin in ka von kal cuahmah lio ah Senthang kan u kan nau pawl 2013-14 hi budir ka ciu hrawng nak si ve tikah pastor nak nei ciu ve lo makha lio hrawng ah khan cu tikah ka nupi Senthang si ka pu pu hoi phen pi tha par nan thei bantuk sur khua mu a an tupa pe se ko cu an mak pa pe se ko cu tiin Senthang Khrihfabu deuh sinah Bawipa nih innka ka on piak ṭhan i Senthang bu popo hi pal bal lomi lut bal lomi ka nei lem lo cheukhat bu pawl cu voi voi li voi thum ti bantuk voi ruk tiang kal ti ka kal bal mi so a um. Atu hmaizarh hi Chicago i Senthang Khrihfabu pakhat Wilton ah khan salai atu sia Pastor Sahu te bu ah salai an sin ka phan lo nak i kum hnih kum thum deng mang si cang. Makha tikah atu Malaysia hi tati khan pa in theihngalnak van tuahnak si caah khin zeikhum sia kan sia title se kan i chon tikah hin thlakhat tal hrawng hi Christmas hlan maw zarh hnih maw zarh thum tal hi maw caan i pe selaw adang fellowship dangdang zongah khin caan hoi pek ca avan ka ti ruahnak ka cheuh tikah a si ngai ti nain hmaizarh hi kan nih US ca khin Thanksgiving timi holiday zarh a si ve in nithum nili rian op i kumpi kum khat chung program an rak nei ve. Ka van nawl tikah kha Malay lei kan u kan nau Senthang pawl nih cuti cuti kan kan ca i zeitin na kan thial piak kho lai maw? Kan nih cu ram chung um ve ve si caah ṭumdang tu ah khin van ti seh law tiin ka von nawl ko nain Khrihfa upa le pastor sinah khan an duh bak ve lo. A nga lo siapa te kan i ton lo na kum thum deng mang si cang le kan ni zong kumpi kum khat chung general meeting in biakhiahnak si caah khin cucaah khan zei khum sia Malaysia le USA cu lam nai te sa ko i maw mah caah khan atu zar hi cu caan zar khat va man chung lo hmai le ah an duh se le kal ṭhan te ko ti. Cuticun Second te lai Senthang kan u kan nau pawl he Bawipa thawng kan i tlaihchannak kan i naihniamnak kong kha tati ka von khan duhnak kha a si i kai lawm tuk. Pakhatnak Bawipa cungah kai lawm, pahnihnak ah Elijah ti nan thlacam group min kha Elijah thlacam phuai pawl khua nan na khanmi cungah lunglawmnak tampi ka nei. Cun pathumnak pastor in thawk in Khrihfa upa vialte le hika in tuchun rak i pumtu nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi ka nei. Bawipa tu nih Pathian in a bia in le Thiang Thlarau rianṭuannak in nan ruahchanmi thlarau le thazaang thar nun thlennak Bawipa nin pek chin ko seh. Cucu pakhat le pakhat theihhngalhnak i i meisannak ah siseh law nihin chun ah Johan thawngṭha a ngan paruk hi zoh ṭi u si law thazaang lak ṭi u si tiin ka thinlung chungah a um. Johan thawngṭha a ngan paruk a dihlak hi salai maw relnak pakhat in relnak sawm well 70 70 tiang salah nain a dihlak kan rel ahcun a sau tuk lai. Cucaah a donghnak lei tu kha ka rel hmasa lai. Relnak 66 in ka von ka rel thok lai i 66, 67, 68 cu hnu ah khin a hram thok le kan kirpi ṭhan lai i cuticun zeidah mihi Johan thawngṭha a ngan paruk chungin tuchun ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi thazaang thar zeidah kan lak ṭi hna lai ti tu kha Pathian bia in kan ruat ṭi kan zoh ṭi lai maw? Johan thawngṭha a ngan paruk relnak 66. Cu ruangah cun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zulh ti lo. Cucaah Jesuh nih zultu 12 kha a thawh hna i, "Nannih tah nan kal ve lai maw?" tiah a ti hna. Ka van dir ta lai ka zan. Zultu tampi cu an i let ṭhan i an zulh ti lo timi kan hmuh. Zultu tampi zeizat dah tam timi kan theih kho lo. Nihin ah hin kan dihlak in Laimi Khrihfa nih kan theih ciami cu Khrihfa si ding men ding ah Bawipa nih a kan auh lo. A zultu si ding ah a kan auhmi a si. Vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte ka zultu ah va ser hna a ti. Khrihfa ah va ser hna a ti bak lo maw? Ka zultu ah va ser hna a ti. Le cu zultu timi biafang he pehtlai in khua ruat ṭhan u sih law minung a hau cio paoh hi kan chuahka in kan thih ni tiangah pakhat khat a hnu ah a zulhmi lawng te kan si dih. Biaknak kong kan chim si ahcun vawlei cungah kan theihmi cu Hindu um, Muslim um, Buddha um, Khrihfa um maw Khrihfa biaknak zongah AG, Baptist, UPC, RC cuticun bu kha ai ṭhen. Le cucaah biaknak kan zoh zongah minung hi a zeizei si maw zei biaknak a hnu ah maw a zulhmi an si. Cu pinah biaknak si loin nifa kan nunnak kan zoh ṭhan zongah hin nang zong kei zong zei hnu ah maw kan zulh cuahmah, a hleice in chanthar hawk kan hmang si ahcun chan tiluan ning hoih in kan zulh cuahmah mi tampi cu zola 2004 5 6 hrawng ah Malika um lio Facebook um lo, Viber hna um lo cu maw, tlawmpal ah van a min rong thang ciammam mi. Atu ahcun Facebook a hmang lomi minung hi cu Laimi lakah kan tlawm ngai men lai. Zapi upa hlei lo, ngakchia hlei lo, kan hman pah ngot dih ko. Phundang a chim ahcun Facebook a hnu zulhmi ah nang zong na tel, kei zong ka tel ve ko. Cu bantuk thil tete vawlei kal ning in, chan tiluan ning in hoih in zei hnu ah si maw a zulhmi lawng te kan si dih ko. Sihmanhsehlaw ai fianmi cu Bawipa nih amah Jesuh Khrih hnu ah zulh ding ah khin a kan duhsak piak. Nihin ni ah khua ruat ṭhan ding ah le na nunnak zongah aho hnu ah dah a zulhmi dah na si timi mah le mah i hal ṭhan ding ah ruahnak cheu kan duhmi hi a si. Khrihfa kan si, Khrih nung zultu kan si ti cu kan hoi ruah cio ko lai ka zum ve ko. Nang zong Khrihfa na sinak ah, Laimi na sinak ah Khrih nung a zultu ka si, zumtu ka si na ti ko lai nain thlarau chung taktak ah hin Pathian bia ning in zultu taktak na si maw aw timi hi tuchun ah a bia in kanmah kan sining cio ah i dap ṭhan usulaw cu i thlai ṭhan hna usih. Piangthar le nun thlen hi tlawmpal te ai dang, a tlawmpal salo ai dang lawlaw ve. Tunai ka nun hlun kong kan chim tikah hin 2012 lawnglawng ah ka nun kai thlen ve. U le nau hna, nun thlen timi le hrin ṭhan hi ai khah lo mu. Cheukhat cu an piangthar cang, a hmaan, an hrin ṭhan, thlarau ah zungzal nunnak an nei cang. Sihmanhsehlaw nun aa thleng rih lomi Khrihfa an tampi. Hitin ka van hrilhfiah ṭhan lai. Na piangthar hlan i mi na ngaihthiam khawh lo, asilole na piangthar hlan i na hnah mi na hnah chuahmi hakau na neimi cu lungput pawl hi na piangthar hnu zongah na nei khawh ṭhiamṭhiam rih. Piangthar hnu zongah hakaunak lungthin, hnahchuahnak lungthin, mi ngaihthiam duh lonak, mi rem lonak lungthin ngeih bu in nun khawh ṭhiamṭhiam na si rih. Cucu nun ai thlen rih lomi Pathian fa a si. Bawipa nih khamnak, piangtharnak, zungzal nunnak co lawng hmanh si loin na nunnak hi i thleng seh tiin Bawipa nih an in duhpiak tuk. Hallelujah! Za ah za vawlei chantiluan ning vawlei minung an nunning cu bantuk zulhnak ihsin Khrih hnung zulhtu za ah za si dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Sile zei bantuk minung lawnglawng dah Khrih hnung ni chiar an zulh khawh i biatak te an zulh khawh? Zei bantuk minung nih dah an zulh khawh lo timi a phi kan chuahter lai tu chun ah hin. Nangmah le nangmah hi keimah le keimah zong Khrih zultu kan si kan ti ko, kan ti kho men, kan ti ko hnga nain Pathian bia ning in a si le si lo cun minung tam tak zei ruangah an zulh kho lo? Atu zong ah hin zultu tampi an i let timi kan hmuh. U le nau, Khrihfa si ding ah Bawipa nih an kawhmi si lo, Khrih zultu ding ah an kawhmi si. Cucaah hin Khrihfa si in hna ngam tuk hlah. Khrih hnung zultu taktak ah si khawhnak ding ca hin nihin chun Pathian bia hi nangmah ca si hram ko seh. Le aho cio paoh hi hlasak pawl zong maw anmah le hla cio an sak bantuk tein thawngṭha chim cio zong kanmah kan pehmi tete pawl kan hei chim ve ko i midang ta van chim ahcun copy ah a cang lai ca khan ti. Kei zong cu 7 minute gospel salo le adang dang thawngṭha chimnak i online thlahmi tete um si ahcun na rak ngai ve ko lai. Hi kong hi a thar cu salo, sihmanhsehlaw biatak tein ka aupi mi lakah pakhat a si ve. Hi ka aupi deuhmi tete hi ka nei ve caah khin le nihin chu zongah khin cu Khrih zultu si le si lo kong he zei bantuk minung kha Khrih nung an zulh khawh i zei ruangah dah cheukhat an zulh khawh lo timi na von fian cang ahcun, aw, hi ruangah hi maw kei ka nunnak si ve hi ta, aw, hi ca maw ka zulh khawh lo, aw, hi hi maw si ka dirhmun si timi na von fian la i cu tikah cun Thiang Thlarau a bia, Thiang Thlarau thawng le a bia thawng in Pathian na thinlung rian ṭuan lai. Ka nun a ka thlenpiaktu Pathian bia nih, Thiang Thlarau nih na nun zong an thlenpiak hrimhrim lai ti zumhnak le ruahchannak ka nei. Sile zei ruangah dah minung tamtak an let tak? Nihin ah teh Laimi zumtu tamtak zei ruangah dah nifatin tein zarh fatin te Khrih hnung kan zulh kho lo? Zarhkhat voikhat nai pum kong kan chimmi si lo, nifatin te. Jesuh nih fiang te a ka zulh duhmi cu ti a vailamtah kha ai put lai i nifatin tein a ti. Part time Khrihfa dingah kan duh piak lo. Zarhpi chun nazi 1 le 3 kar o zarkhat voi khat salo le thlakhat voi hnih hrawnghrang peng le tlang le bu nin an thiahmi caan maw Cu bantuk caan i pum caan thengte lawng i zulh dingah Pathian in a kan auhmi si lo. Nifa tinte in a nung Khrih nung zulh dingah an kan kawh auhmi cu a si. Hallelujah. Sia cun ziah minung tampi an zul kho lo. Atu kan chan zongah ziah kan zul kho lo. Kan tam tuk. Sile ma cu kong kan fiannak ding caah hram thok le kir ṭhan usih maw? Korea zalan bantuk chim ahcun nok cawng pian ṭhan usih. A donghnak le kan chim hmasa tai atu a hram thok kan kal lai. A dihlak kan rel ahcun sau tuk lai caah khin ka lak duhnak zawn le langhter duhnak zawn te lawng ka van langhter lai i Johan thawngṭha paruk chung i relnak pakhat a tlangtar nan zoh ahcun mi thong nga rawl a peknak timi kha nan hmuh lai i kan theih ciami kong si ko. Jesuh nih khin minung thong nga pa lawng te thong nga ngakchia le nu le tar pawl rel chih loin von rel ahcun thong tampi salai ti ai fian ko. Cuticun rawl a pek hna i changreu panga le nga pahnih sin khim te an ei hnu ah kho 12 man kha a hlei rih ti khan na von rel ahcun na hmuh lai i cuticun minung thong tampi rawl a pek, khuaruahhar hmelchunhnak a tuah, mizaw a damter, khuachia na ṭhawl, a phunphun a tuah piak. Jesuh vawlei cung i ministry Pathian rian ṭuan ah hin va zoh law a tuah hmasami cu thawngṭha a chimh lo. A tuah hmasami cu what do you want me to do a ti. Zeidah tuah piak seh ti na ka duhsak piak a ti. Mitcaw pa um sile salo le thingmui zawnnak ngei sile zeidah tuah piak seh ti nan ka duh a timi a hal tawn. Le minung duhnak an chambaunak an herhmi kha a tuah piak i cu hnu ah an chambaunak kha an chim ve i Bawipa min hmuh ṭhan kan duh an ti, kan thinmui zawtnak dam kan duh an ti, thian kan duh an ti. Cuticun kebei mi nih khan ke kha damnak an an duhmi an von tuah piak tikah a rawlṭam i rawl pek tikah an i nuam kho tuk. Atu zong minung thong tampi ei awk an nei lo caan ah an rawlṭam le Jesuh nih rawl khim te pek tikah an i nuam kho tuk. Cun relnak 24. Cuticun rawl an khim hnu ah kha Jesuh cu amah lawng te tlang cungah a kal i mah kong kha kan hmuh lai i mah hnu ah ti mizapi nih relnak 24 von ka zohpi ṭha law mizapi nih cun khika ah Jesuh siseh a zultu hna siseh an um lo ti kha an hmuh tikah lawng khan Kapernaum khua lei ah cun an kal i amah cu an van kawl. Amah cu an van kawl. Jesuh cu an kawl. Jesuh cu an kawl. Von cinken Jesuh cu an kawl kan hal lai. Jesuh an kawl caah a ṭha maw ṭha lo? Ṭha ko ee. Atu Laimi zong kan dihlak te Jesuh kan biak ko i kan zaw tik le harnak kan ton tik le thluachuah kan co, innnak kan cawk, fahnak kan nei, nauthar amnak ti bantuk Samuel kan on thla kan cam, thlacamnak puai voknak kan thah. Bawipa kan lawp, Bawipa kan biak, harnak kan ton zongah Bawipa sinah thlacamnak kan Jesuh sinah kan fuh ko. Jesuh kan kawl cio, kan biak cio nihin chun ah hika hmun ah na ra timi zong cu amah Jesuh Christ sin in ruahchannak na nei caah khan na rat rami si. Atu lio ah hin Malaysia, Kawlram atu lio zarpi chun ah hin minung thong tampi nih biakinn chungah kanmah le bu cio ah hin an i pum i Jesuh sinah cun kal cio ko lai ti ka zumh ko. Atu lio caan theng ah maw nangmah bantuk te thawngṭha a ngaimi cu an tampi ko lai. A cio cio, pumh cio cio, biak cio cio, kawl cio cio, thlacam cio cio, hlasak cio cio, nain ai khat lo. A cio cio zongah kan i khah lo. Si lo maw? Na pawng ummi kha van chim ta, a cio cio kan i khat lo van ti ta. Kan i khat lo. Kan i khat lo. Okay, tati pakhat zo hmanh atu tu chun mana kan budang cu hoi chia ta pho se khuadang le ramdang cu kanmah mi hi building chung i a rak i pum i maybe zani 300 hrawng nan si ko lai cu mi hi chung mana khan hla kan sak, Pathian kan biak, thla kan cam, thawngtha kan ngai mi hi 200 300 chung mana kan lungthin kan i dang cio. Salo ma? Kan biak ko Pathian atu lio caan nihin chun hika nazi pakhat le pathum kar hmanh ah khin Bawipa sin kan ratmi cu ai khat ko nain kan lungput le kan biak hnawh chanmi a sullam le kan biak ning kan lungput ai dang deuh ko. Ai dang tu. Kan i khat lo. Na pawng um i von chim ta, kan i khat nai sai lo ti ta. Cheukhat cu kai kan nau nu Emily zo duara mi um kho men cu. Si cu. Le cheukhat nih cu oh Kolom le lami mi khual maybe US le lami kan 7 minute gospel timi pa hi zei von lo hnga oh. Online chung ta bantuk te tawi te chim lai maw ti phang hlak, a tawi nai sai lai lo. US lei zong ah khin Kawlram lei zong ka tlawng tawn ah ka min an theih lem lo le 7 minutes ya kan ti ve tawn. Kawlram ah naka tiang tiang ah khin lai umnak ah khin mission kan tuannak zumtu pawl nih ha nga di dan cha bu re an ti tawn. Sia sia 7 minutes na salo maw van ka ti. Oh se ko ti. Eh Ni chun cu sermon gospel ka thawngṭha chim lai le a tawi khawh lai kan i lawm tuk a ti. Le online cung lawng 7 minute ka chim si pulpit ca cun minute 70 ka chim tawn. 70 minute. Le ti duhmi cu kan lungput ai dang. Kan rak hnawhchanmi maw? Atu zongah Jesuh an kawl a ṭha tuk ko e lenglei zohnak ah sihmanhsehlaw zei ruahchannak in dah Jesuh cu an kawl timi hi a biapi ngai. Nang zong Pathian na biak zei ruahchannak zei duhnak taktak in dah Christian ah na kalmi le zarhchir na pumhmi le Bawipa na fuhmi hi zeidah na ruahchan taktakmi dah a si timi hi a biapi tuk. Mi kong na fiannak ding caah atu Jesuh nih cuticun thilri nunnak nei lo thluachuah phunli a kan pek. Zumtu zumlotu kan dihlak vawlei amah Pathian nih sermi papo ca Pathian nih thluachuah a pek. Pathian thluachuah a pekmi hi zumtu lawngah i ruat hlah. Zum lotu zong Pathian nih thluachuah a pek ṭhiamṭhiam. Cun a minung cu chia rih seh, saram tiangtiang zong Pathian nih thluachuah a pek. Zu le va hman rawl lo chia bal lo tu kan Pathian a si ti fiang te kan hmuh. Cucaah Pathian nih thluachuah a pek tikah cu zumtu he zumlotu he saram he minung he cu a pekmi thluachuah phun cu kei ning cun thleidan lomi thluachuahnak tiin ka auh. General grace an ti mirang pawl nih cun ahohmah kan thleidan lo ni cio dawh te kan herh cio thlizir te nunnak thaw ruah sur kan cingmi vialte maw kha vialte a hermi hi zumtu ca lawng kan pekmi si lo a sermi vialte caah kan pekmi a si. Cucaah hin Pathian in thluachuah kan pek tikah thleidan bak loin kan dihlak caah kan pekmi thluachuahnak phunkhat a um. A dang phunkhat tu cu a mi fa taktak ca lawng i a pekmi thluachuah, a bia a ngaihmi, a nawl a ngaihmi thlarau mi fa taktak ca lawng i a pekmi thluachuah kha phunkhat a si ṭhan. Le va chia phot i seh, atu ka chimmi phunli thluachuah, thlarau ca thluachuah, thinlung ca thluachuah, taksa ca thluachuah, chawva le thilri nunnak nei lo thluachuah, zolawm, umnak inn, hnipuan, sui le ngun, tangka, phone, motor, hi vialte hi nunnak nei lo thluachuah number pali nak a si. Cun taksa ca thluachuah kan ti ahcun ngandamnak, nupi neih khawh, va ngeih khawhnak, si maw, fa kan neih khawhnak, rawl kan ei khawhnak, a dangdang tampi. Cucu taksa ca i thluachuahnak, thinlung ca thluachuah ti ahcun lawmnak, daihnak, a dang tampi hnangamnak, lungsaunak, toidornak, cun thlarau ca nan theih cia bantukin zungzal nunnak ihsin thawk in a dangdang zungzal ca i vanram i kan ca i Pathian in Khrih thawng in kan thlarau ca zungzal a hmun nga dingmi zungzal thlarau ca i thluachuahnak cu a kan pek. Phunli a kan pek. Hi phunli lakah mi vialte nih kan duh cemmi thluachuah cu a palinak simi chawva thilri nunnak nei lo thluachuah hi kan duh cemmi a si. Thilri kan duh tuk, ni le puan kan duh tuk, sui le ngun kan duh, tangka kan duh, phone ṭha kan duh, TV ṭha kan duh, motor ṭha kan duh, cycle ṭha kan duh. Nunnak nei lo thluachuah lawng te hi minung a tam u ning cu kan ruahchan kan kawl deuh. Mi thluachuah phun nih hi a tawi zong kan ṭhen piak ṭha lai. Thlarau ca thluachuah le taksa ca thluachuah ti tu mun ṭhen u selaw theifian fawi deuh lai mu. Thlarau ca thluachuah le taksa ca thluachuah. Taksa ca thluachuah hi kan herh lo selaw kan herh ko a hmaan vawlei cungah hin. Nain taksa ca thluachuah lawng i ruahchan i nun dingah Bawipa nih a kan sermi a si lo. Bawipa nih a sermi cu zungzal a hmun dingmi thlarau caah khan zungzal in a hmun dingmi kha cu zungzal i zungzal ca i dawkaw Pathian tinhmi si cu cu zungzal i zungzal ca a hmun dingmi cu thlarau ca thluachuah lawnglawng kha a hmun te lai. Hallelujah! Cu thlarau cu dawkaw Pathian in biapi cem number one ah ai chiahmi si cu Pathian in biapi cem ah chiahmi kha minung hna nin zei ah kan rel hna lo, kan duh hna lo, a biapi lo cem, a niam cem chawval thilri nunnak nei lo tu kha kan hngal deuhmi a bik taling ma kan tuahmi hi ngaihchiat taktak an si. Kei zong ka rak tel bal ve ko. Kei zong rak tel ve. Nihin ni tiangah minung tam tak cu bantuk nun an kal cuahmah rih ko. Atu zong ah von zoh ṭhan usih. Tunai Jesuh an kawlmi phuai pawl hi minung thong tampi zei ruangah an kawl? Relnak 26 ah Jesuh nih cun biatak kan chim hna, nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo ti, nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si deuh. Hi a rawk khomi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u, a hmunmi rawl, zungzal nunnak rawl caah tah nan ṭuan. Hi rawl cu mi fapa nih hin kan pek hna lai, zeicahtiah Pa pa a simi Pathian nih keimah cungah hin a lungsinak kha a khenh cang tiah a ti. Mipi nih rawl an kawl timi a theih tikah Jesuh nih cun na kan kawlmi hi tawi zong in taksa rawl ca men ah na kan kawl ti si. Taksa thluachuah ca men ah na kan kawl a ti. Taksa thluachuah ca men lawnglawng ah kawl hlah u, nung hlah u. Zungzal a hmun hnga dingmi thlarau ca tu ah khan dakaw nan nun awk a si a kan timi si cu. Hallelujah! Cuticun zungzal ca i a hmun nga dingmi thlarau lei he khan pehtlaimi thlarau ca thluachuahnak kha kawl dingah khan Bawipa nih a chimh. Le mipi nih an fian rih lo. Sile Bawipa ti cu zungzal i a hmun nga dingmi cu von ka pe a ti. Zei bantuk dah si ti relnak khua an okay relnak 34 ah khin Bawipa cu chang cu kan pe zungzal tuah tiah an hal ti. Mi vawlei chang nan ei ahcun nan rawl ṭam ṭhan lai, nan ti hal ṭhan lai i keimah nih kan pekmi zungzal a hmun nga dingmi thlarau he pehtlaimi maw nan ei ahcun zungzal nan ti hal ti lai lo van ti tiah sile Bawipa cu bantuk changreu cu kan pek an ti. An biahalmi le an bia lehning le Jesuh chimmi cu von zoh ahcun okay hina pawl zong cu thlarau lei ca khin an ruahchan pah cang ti a lo ngai na sale salo kan zoh ṭhan rih lai. Cuticun an hal tikah cu changreu kan pek zungzal tuah ti an hal tikah Jesuh nih cun nunnak chang cu keimah ka si i ka sin i rami cu ahohmanh an rawl ṭam ti lai lo, keimah a ka zummi cu ahohmanh an ti a hal ti lai lo tiin Jesuh nih kha van chimh. Relnak 53 kha van lawt ṭhan u sih. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna ti mi fapa mi fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nunnak nan ngei kho lai lo ti. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa eimi ka thi a dinmi paoh cu an chungah an chungah a nung i kei zong an chungah ka nung ve ti. A nungmi pa nih keimah hi a ka thlah i ka nun hi amah ruangah a si bantukin keimah a ka eimi zong cu keimah ruangah a nung ve lai tiin amah a sa ei dingah le a thi din dingah Jesuh nih van chim. Cu bantuk zungzal a hmunmi chang cu keimah ka si, van i rak tlami chang cu keimah ka si ti. Ka sa ei ka thi dinmi paoh zungzal i zungzal nan nung lai tiin zungzal a hmun nga dingmi thlarau lei ca he pehtlai in Jesuh nih a von chim tikah mipi nih an lu an i kheuh cang. Relak 60 ah von zoh hmanh law cu bia cu a zultu mi tampi nih khan an theih i a cawnpiaknak hi a har tuk, ahodah cu bantuk cu an ngai kho hnga an ti. Wow. Jesuh na cawnpiaknak a cawnpiaknak a har tuk, aho nih dah cu bantuk cu an ngai khawh lai an ti. A sa ei a thi din ding kong an van chim tikah zei ruangah dah an i fian lo ti si ahcun relnak 63 ah a phi kha a chuah cang. Jesuh chimmi nunnak pektu cu Pathian thlarau a si. Minung ṭhawnnak hi minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh ṭhahnem lo. Nannih kan chimmi hna bia hi von ka sulh ve, nannih kan chimmi hna bia hi thlarau le nunnak cu an si. Kai lawm. Sile Jesuh nih a chimmi bia hi taksa kong maw a chim, thlarau kong? Mipi nih an rak i ruahchanmi hi thlarau ca maw taksa ca? Taksa ca. Cucaah an ruahchan ning in Jesuh nih a pe ti lo tikah zultu tam tak an i lettak. Wow. A hram thok lio ah Jesuh an kawl a ṭha tuk. A bubu a thongthong bak in an kawl i Jesuh kha an fuh hnawh na i cuticun sia cu changreu kan pe an hal rih ko, Jesuh he an i chawnh rih ko nain an ruahchanmi hi taksa cami lawng ah an rak si tikah Bawipa nih pek a tim taktakmi kha cuticun an theihthiam lo tikah cun zulh khawh loin an lettak dih. Tuna ka chim cia bantuk nu le pa u le nau thluachuah phun li kan pekmi lakah thlarau thinlung taksa le chawva thilri nei lo nunnak nei lo mu thlarau ca thluachuah le taksa ca thluachuah mi phun ni ah hin taksa ca i aa ruahchanmi minung hi cu a dongh tiangin nifa tinte in an zulh kho lo. No an zulh kho lo. Nu le pa hna sile nangmah le nangmah i dap ko na lungthin hi zei thluachuahnak ruahchan ah dah Jesuh na biakmi le Pathian na biakmi le zarhchiar nai pummi le thla na cam tawnmi le thawhlawm na pek vemi le cuticun Bawipa ca ti na ti vemi zei thluachuahnak ruahchan in dah na tuahmi si ṭha tein mah le mah i hlen lo dingah zaangfah kan nawl. Jesuh nih zultu tampi an i let tak timi a theih tikah a von mer le zultu pahleih nih khe nan nih teh nan let ve lai maw? Nan nih teh nan duh le kir khawh si ko zul lo i a ngah ko ti. Cu tikah relnak 68 ah Peter nih a lehmi cu Simon Peter nih a hun leh i Bawipa aho sinah dah kan kal hnga? Zungzal nunnak bia a ngeitu cu nangmah pei na si cu tiin Peter nih a let. Bawipa aho sinah dah kan kal lai? Aho dah kan zulh lai? Zeidah kan zulh hlei lai? Zungzal i zungzal tiang a hmun hnga dingmi nunnak kan pektu cu nangmah pei na si cu tiin zei ruangah dah Peter te Johan te Paul te a dong tiang an i zulh khawh ti ahcun annih an ruahchanmi cu zungzal a mun dingmi thlarau ca an ruahchanmi si cu. Hallelujah! Sile zeidah nai ruahchanmi si? Vawlei cungah cu hau cio po cu Malay hlei lo, Kawlram hlei lo, US hlei lo, hmun khat khat ah kan um te ko lai. Pawcawmnak caah rian kan ṭuan ve cio ko lai. Chungkhar mah le chungkhar cio maw na herh lo kan ti hna lo. Inn man pek dingah ei le din man hni le puan man fale cawmnak ca tangka kan herh cio ko. Ya a hmaan ko Jesuh nih fiangte chimmi cu sorry Thessalonika chung i chimmi cu a ṭuan lomi cu ei ve hlah seh ti kha a si. Chim duhmi cu vawlei kan um chung vawlei he pehtlaimi pawl cu kan kan ṭuan kan kan kawl a hau te ko lai. Nain fian tein a chim ṭhanmi cu hi vawlei cungah hin cu bantuk taksa ca men lawng i rianṭuan pawcawm i mah saduhthah tlinnak men ca ding a kan sermi si lo cu. Jesuh nih minung hi taksa rawl lawnglawng in a nunnak a si lo a ti. Cucaah taksa rawl ca lawng, taksa ca lawng ding ah nun ding si lo, thlarau ca zong ah nun ding hi a si. Sihmanhsehlaw minung tam tak atu ah hin kei zong cu chungah cun caan tampi ka rak tel ve. Atu hi Pathian rian ṭuan timi Pathian rian kan ṭuan ti cuahmah lio zongah khin Satan caan ṭha a lak i kan minthannak ding ca men ti bantuk, mi nih uarnak ding ca men ti bantuk, aw salo le tangka hmuh chinchinnak men ca ti bantuk maw, taksa vawlei minung hna nih duh tukmi khai taksa thluachuahnak ruahchan in Bawipa hi kan bochan sual a fawite ṭihnung taktak mi hi si. U le nau na fian te kan theih ciami cu Jesuh vawlei cungah a rak rami cu mizaw damtir khuachia ṭhawl le cu bantuk rawl peknak men ding khuaruahhar hmelchun tuah i thluachuah sorry taksa thluachuah peknak ding ca men i a rami si lo. Jesuh a rat hnawhchan kha vialte a tel lo silo a tel ve ko. Kha nakin a thukmi cu zungzal a nun ding a hmun dingmi thlarau ca a si cu. Nihin ah vawlei thluachuah na herhmi tuna kan chim ciami inn man e mei man e ei le din le ni le kha vialte hi a herh ko taksa ngandamnak a herh ve ko nain Bawipa nih an ser hnawhchan taktak cu ni chiar ten rian ṭuan i ei i inn man te pe ṭuan ei i tho ṭuan ei i tho cu bantuk ni chiar te i her peng i na caan vawlei nunnak dong ding ah Bawipa nih an sermi si lo. Vawlei cungah taksa ca men lawng dingah na nun hnawhchanmi a si lo. Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko seh. Jesuh Khrih vawlei cung a rat hnawhchanmi cu thlarau caah zungzal hmun hnga dingmi ca si cu. Sile ka u ka nau naa ruahchanmi taktak thluachuahnak hi taksa thluachuah maw si thlarau thluachuah? Satan in in hlen la seh. Satan in kan thlarau mi a kan cawter, kan thlarau hna a kan chetter i Satan in a kan hlenmi cu vawlei minung hna nih an hngarmi vawlei thluachuah rumro ko an kan hlen cu. Minthan kan duh cio, mi nih rak ka uar seh ti kan duh cio, mi nih rak kan thangṭhat seh ti kan duh, dawh kan duh dih, thil ṭha kan duh dih, rum kan duh dih, i nuam takin um kan duh dih. Khai Satan lennak Satan rap chungah kan i foih dih i a donghnak ah cun kan mat si le manh ning in caan kan pek, kan i manh lo si le caan kan pek lem ti lo. Ti duhmi cu thlarau caah kan ruahchan lo ning kha ka langhter ta kha si. Au cio paoh hi biapi ah kan chiahmi ah kan cang kan i pek tawn. Ka chim pengmi si. Music hi biapi ah na chiah ahcun music ca na ca na pek ko lai. Rianṭuan hi biapi ah nai chiah ahcun rianṭuan ca na ca na pek ko lai. Siangkai hi biapi ah nai chiah ahcun sianginn caah na ca na pek ko lai. Aho cio paoh hi nan caan peknak zoh in zeidah biapi ah nai chiah timi hi tlaih khawh na si. Salo maw? Na ka in chim a hau lo. Zo ah hin thei khawh si ko. Zei caan ah na caan na hmang tawn? Tu na caan na hmangmi pawl cu a biapi ah nai chia caah pe si ko cu. Sile Pathian bia caah le Pathian caah Bawipa caah caan nan pe maw? Atu kan chim i zarkhat voikhat i pum kong kan chim lo maw? Kum kha voikhat i crusade tuah i atu ban program kong chim lo. Kan chim mi hi nifa tin tein Pathian he hawikomnak, Pathian caan i peknak kong kan chim mi si. Lenglei men kong kan chim lo. Chunglei taktak in Bawipa he hawikom nun neimi Khrih hnung zulhnak kong kan chim mi si. Lum fangfang lum ding ah Bawipa na kan kawh aumi si lo. Na ki ka ki na lum ah lum ati a lai ah um hlah ati. Cucu ko Khrihfa tam tak hi kan si cu. Imat sile imat ning tein Pathian cu bia kan duh ko nain ngeihmi vialte kan sian hoi lo cu. Salo maw? Mission rian ṭuan cu kan duh ko sihmanhsehlaw mah le innchungkhar cio ca i a hlei in kan hoi chiah hnu lawng a hlei sil kan hei pek ko cu. Thangṭhat kan duh ko, pup kal kan duh, cawnpiaknak kal kan duh ve ko, nain kan i manh hnu lawnglawng ah a si. A dawhnak ah chim si ahcun Pathian ca i thlarau ca i Bawipa bia ca i caan kan pek timi pawl tha kan chuah timi cu kanmah siarem ning ro Jesuh hnung zulh ding kan i tim cu. Ko ka nau, na siarem ning in Khrih hnung na zulh khawh lai lo timi hi na duh zongah duh lo zongah khin amah Pathian chimmi bia a si. Khrih hnung na zulh ding a si ahcun Khrih nih an chimh ning in za za na zulh hau te lai. Malaysia dirhmun in company ah rian nan tuan innsaknak ah zeizei ka theih lo rian nan hei tuan tikah okay zing pariat ah rau an ti na kal bak lo ahcun ni chiar rian tuan an ti na duh tik caan poah va kal hman va chuah hman pakua pahra hna va chuah zarkhat ah voi khalong va tuan hman an i phuak bak ko lai cu. Salo maw? Kha ve bantukin Khrih in rak ka zul a kan ti tikah hin zarkhat voikhat nazi ṭem zul ding ah kan chim lo. Na ngeimi vialte kaltak law na vailamtah i put law cu hnu ah rak ka zul a ti. Cu ti lo ahcun ka zultu si awk na tlak lo ti. Keimah nakin keimah nakin na nu na pa na unau na fale na far le na nupi na va le sorry nangmah le nangmah nai dawt deuh ahcun ka zultu si awk na tlak lo te a fawimi bia cu si lo. Cucaah pe thong tampi minung hna nih ah Bawipa na bia hi a har tuk a ti. Aho nih dah ei khawh lai ti. Nu le pa u le nau Khrih nung zul timi hi fawite a lo na a rak fawi lo. Mah ca bel lambi tinak si cu minung tamtak Khrihfa tamtak nih cu kanmah le CRM ning cu a pe zulh kan i tim. Zeitindah me a si ko lai Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko seh. Sile hika lei ah khin donghnak lam kal lai i Khrih na zulh lonak le Khrih na zulhnak nin zeidah na hmuh te lai tlawmpal ka va ṭhen piak lai. Zei ruangah dah Khrih nin a kan zulhtir ti ahcun amah Jesuh Khrih chung lawnglawng ah khan zeizong vialte kha a um. Hallelujah! Jesuh thawngin zungzal nunnak a kan pek. Jesuh thawngin Pathian in zeizong vialte kan pek. Fa a kan canter, rocotu a kan canter. Cun ti Kawlawt chungah cun Jesuh Khrih hi Pathian biathli thummi onnak tawh a si ti. Jesuh thawng lawnglawng in zeizong vialte a kan pek. Na rawl ulnak thawng in a si lo. Zei thawng si lo i Jesuh Khrih thawng lawng a si. Cucaah Jesuh Khrih he i nganh lai ce maw ti ralring pek kan duhmi si. Laimi tamtak a hleice kan nau kan u le senthang pawl Jesuh biak cuahmah in chuahka in thi ni tiang Jesuh cu na hei zum Jesuh na hei biak ko nain na thi le cangka in hell na tlak lai ding ka phan taktak. Jesuh biak cuahmah in hell ram ah kan chim la chim ka chim dumi ti si. Khrih thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo ti. Khrih thlarau na nei lo ahcun hell na kal bak lai timi a bia thawng kan chim ngam cu. Zu na din ruangah hell na tlak lai lo. Kuak na zu ruangah hell na tlak lai lo. Piapia kan chim ko lai. Nai pum lo ruangah hell na tlak lai lo. Jesuh na nei lo hell na tlak te lai. Hallelujah! Cucaah zei bantuk sen thang e thang lo e salo maw? Laimi e mi lo e mirang e minang e ti a um lo. A biapi mi cu Khrih a nei lomi cu zungzal nunnak an hmu lai lo. Cucaah Khrihfa ka si tinak men in Khrih thlarau nei kha a biapi deuhmi si cu. Khrih chung ah Pathian nih zeizong vialte a chiah cang. Mah ruangah pei Khrih kha co seh ti an kan duhsak piakmi si. Amah Jesuh Khrih kha nei dingah Bawipa nih an kan tinh piakmi si. Nain ngaihchiat a simi cu vawlei minung hna nih Jesuh Khrih nakin vawlei thil lawng te hi kan hngar deuh hna. Khrih he i ngan lai ci maw ti zaangfah nawl kan duhmi a si. Na pawng ummi kha van ṭhang pa lo van chim ta Khrih na nei lo he na tla ve ko lai van ti ta. Te ma mai kha tung salo cu i ti tir na um lo. Na duh le AG, na duh le Baptist, na duh le CN, na duh le Surkhua, na duh le Lungra, na duh mi khua va se ko. Jesuh na nei lo ah cu he na tlak bak ko lai. Zei ram na um zongah, zei rian na ṭuan zongah, zeitluk in na rumnak le na thiamnak le na i dawhnak le na minthannak Khrihfa upa kum za na sorry kum 30 na ṭuan zongah Jesuh na nei lo he na tlak ṭhiamṭhiam ko lai. Zu na din ruangah si lo, khaini na mawm ruangah si lo. Cucaah Jesuh na nei lo ruangah khan si. Mah cu kan herh cemmi cu Jesuh Khrih kha a si. Hallelujah! Satan in an kan hlenmi cu nifa tinte in Jesuh he i ngat dingah Satan rian ṭuan. Bible nih a ningpin a sawmi cu amah Jesuh kong kha a si. Thiang Thlarau nih rian ṭuan hnawh chanmi cu Jesuh le keimah nangmah hi i co dingah Jesuh he hawikomnak nei dingah cucu Thlarau nih rian ṭuanmi a si. Ṭhawnnak peknak men ding ca le na minthannak men ding ca na saduhthah tlinnak men ding ca si lo. Jesuh he i ton i ni chiar in Jesuh he hawikomnak nun nei dingah Bawipa nih rian ṭuanmi a si. Hallelujah! Cun kan Pathian nih thluachuah a pekmi le a cawisanmi zong Jesuh Khrih kha a si. Minung si lo, a biatak kha si cu. Cucaah cu Jesuh Khrih cu nan i ngat sual nak hnga lo Bawipa min in sawm kan duh. Farasi pawl, Judah mi pawl, Jesuh nih a chimmi cu Bible chungah zungzal nunnak kan nei hnga maw tiin cathiang cu nan kawl nan rel peng a ti. Johan 5:39 a si. Bible nin cathiang nin a dihlak i chimmi cu keimah kong a si ti Jesuh nih. Nain ti nunnak ngei duh ahcun ka sin ahcun rat nan duh lo a ti. Ule nau hna. Farasi mi pawl, biaknak le Elusi mi pawl a chim bantuk in nunnak ngei duh ahcun ka sin ahcun rat nan duh lo a ti. A Bible cu nan tlaih ko a ti. Pathian cu nan biak ko. Nain Bible nih chimmi keimah kong lawng te si zia ka sin na rat duh lo ti. Mah ca hin ralring pek kan duh ṭhan thazaang pek kan duhmi cu Khrih kong theihhngalhnak men in hnangam in diriam in um lai ce maw? Khrih he khan ni chiar Khrih nung zulh dingah Khrih he nunti dingah thazaang pek kan duhmi cu a si. Zei thluachuahnak ruahchan ah dah nihin hi Khrih nung ah zulh nai tim i silole Khrih na kawlmi a si. Thlarau ca i ai ruahchan lomi cu a dong tiang ni chiar an zulh kho lai lo. Atutan ah zapi caah tiin Pathian in thluachuah kan pek. Zan chiar hika hmun ah cawnnak um te lai. Cu tikah thlarau ca i aa ruahchanmi na si le si lo cu na caan peknak nih a phi a langhter te ko lai. Na ka in chim hau lo. Na nunning, na caan peknak nin zohnak thawngin zeidah biapi ah nai chia timi cu thei khawh si ko cu si lo maw? Na pawng ummi kha va chim ta, na ka chim lo zong kan thei ko van ti ta. Si cu kan nunning, kan caan pek ning, kan tha chuahnak ning khan kan sining a langhter ko cu. Zungzal nunnak bia, thlarau ca i thluachuah a pekmi bia kha, cu a biapi cemmi bia kha Pathian in caan pek ding ah a kan cawnpiakmi si cu. Hallelujah! I palh hlah ko ka nau. Pathian in thluachuah a pekmi cu keimah salo amah a bia kha si. Tawi zong in Bawipa nih nihin ah a cawisanmi cu keimah salo a bia kha si. Hika hmun ah keimah ka rak phan ka nau Emily zong siseh a kan cawisanmi Pathian in kanmah cawisan lo kan chung i ummi a biatak tu kha cawisanmi si. Pathian nih thluachuah pekmi cu a bia a biatak amah Jesuh Khrih kha a si. Pathian nih a cawisanmi cu a biatak a simi amah Jesuh Khrih kha a si. Cucaah hika hmun ah Pathian nih a rak thlahmi zong cu kanmah salo a biatak kha a si. Hika hmun ah na rak rat hnawhchanmi zong cu i nuamnak ca men ah zong a si lo. Pathian nih thluachuah a pekmi a cawisangmi a biatak co dingah le Jesuh Khrih kha i co dingah si cu. Hallelujah! Cucaah kan rat hnawhchanmi sullam ngat lai ci. Kan tuah hnawhchanmi sullam ngat lai ci. Khrih he i ngat lai ci timi thazaang pek kan duhmi a si. Zumtu sorry zultu tampi cu taksa thluachuah an ruahchan caah an let tak dih hna i sihmanhsehlaw zultu 12 cu Judas Iscariot tel lo maw mah lakah cun annih cu thlarau ca zungzal ca a hmunmi thluachuah an ruahchan caah pei a dongh tiang an zulh khawh. U le nau sawm kan duhmi cu tutan zarh chung ah hin cawnpiaknak hmun ah na rak rat lo zongah khin thil dang caah caan na hmang ṭhiamṭhiam ko lai, caan na pek ṭhiamṭhiam ko lai. Hika hmun ah Pathian bia na rak ngai lo zongah na umnak inn cio ah phone maw nan i tuai lai, lakphak dawr ah na hoi ṭhut sawsawh lai, zeisim na tuah lai ka thei lo. Chim duhmi cu hika ah zungzal in a hmun dingmi Pathian in thluachuah a pek a cawisanmi a bia ngaihnak ding na rat lo zongah thil dang ca caan na pek ṭhiamṭhiam lai caah khan thil dang ca i caan hmangnak sa in cun Pathian bia zungzal a hmun dingmi thluachuah a pekmi a bia tu ngai dingah sawm kan duhmi a si. Nai ngaihchih bak lai lo zaza amah khan kan chim ngam. Thiang Thlarau nih fian nai pe ko seh. Cucaah a hmunmi thlarau ca i a fekmi Pathian i co seh ti an kan duhpiakmi thlarau thluachuah ruahchan duh ah Jesuh tu fuh cio hna u sih. Hallelujah. Cu tikah cun zeitik hmanh ah na lung a dong bal lai lo. Zeitik hmanh ah hnulei ah na kir ṭhan lai lo. Fek tein na kal hlan kho ko lai. Ka nunnak ka sining ka van zoh ṭhan tikah hin alana a zei ca ma kai nun chan tim ka thei lo. Ka la kha ṭha tuk, sorry, US ka um vale rian ka ṭuan lio ah khan nazi pakhat ah hin 25 hrawng kan pek. Cun thlakhat kan chim ahcun dollar in thong li leng lo kan hmuh. Laka ṭha bak ko nain thlachiar cu taksa lei biak van chim ahcun mi nakin tlawmpak a si kho deuh. Taksa lei van chim ahcun a rum pah ko mi nakin, nain a zei cara kan hnawh chan ti man ka thei lo. Zing ka tho, rian ṭuan ka kal, zarkhat ah voi khat la kha cu kan pek, kan hmuh kan duhmi kan cawk, kan hru, kan ei, kan din, kan zo khate khan zarh chiar, thla chiar, kum chiar cu koi liam tir lengmang i a zei ca hmanh ah khan nun hnawm ka theih ti lo. Tlawmpal ah Pathian safa nakin a dawtnak a von ka theih tir, ka nun a ka thlen piak Bawipa thawng in. Cu zong cu ka nun kai fian, Bawipa dawtnak ka theih cang, ka nun kai thlen cang ko nain a zei ca bak ah dah ka nun hnawh chan timi kai fian dih lo. Kum khat cheu 2014 hnu lawnglawng ah khin kai fian. Aw, zei ka tuah timi nakin a ho ca dah ka tuah, zei ruahchannak dah ka tuah, zei ruangah tiah cun Pathian rian ka ṭuan ka ti zongah khin ka rak kal ka rak kal ah khan thla ka cam zongah Bawipa, hi mi vialte thlentir ko, an zawtnak damtir ko, khuachia ṭhawlpiak ko tiin thla ka rak cam ko nain ka thlacamnak kha ṭha tein ka ngai ṭhan tikah cun okay, hitin thla ka, sorry, thla ka campiaknak thawng an zawtnak dam lai, aw salo le khuachia chuak lai, an nun a thlen tikah cun o mi nih kan uar lai tiin popular ka si chinchin lai, ka min thang chinchin lai timi cu si si ahcun ka rawl ulnak le ka thlacamnak zong cu vawlei minthannak le mi uarnak ca men ah aw taksa ca pei ka rak cam ko hi ta ti kai thei ṭhan. Nu le pa hna, u le nau hna, nangmah le nangmah hlen lai cin na van fian ding ca hla kan sak, hla kan rem, hla kan i zuam pen tlang maw ci maw zei kan thei lo. Cu ti zongah thla kan cam he chatin hla kan i rem hna salo maw kan cawn hna i cu zong cu zei ruangah dah von ruat ṭhan, mi hmai ka ningzah mual pho lo nak ding caah, kan chuah sual lo nak ding ca ti men in dakaw a donghnak ah thlarau ca si maw? No, mah min chiat lo na, thang chiat lo nak ding ca, zoh chiat lo na mah ca ṭhiamṭhiam a rak tla ṭhan ko. Wow, a tak a lo nain chunglei ah khin kanmah le kanmah kan i hlen. Chunglei ah Satan in kan hlen i lenglei von zonak ah cun thlarau mi fa a lo tuk nain chunglei ah cun li le Pathian duh lo ning lungput pi in dakaw kan rak nun ning hi ṭihnung taktak mi mah le mah i hlennak si cu. Thiang Thlarau nih fiannak in pe ko seh. Cucaah aho hmanh nih, aho ka ti tikah nangmah le nangmah i hlen hlah seh law Satan zong nih in hlen hlah seh. Mah duhnak ca men ah si ti loin amah nih a kan duhsak piakmi a takin thlarau ca ruahchannak tu ah khan kawl cio hna usih law fu cio hna usih. Khrih chung lawngah khan zeizong vialte a um. Khrih kong theihnak men ah si loin amah Khrih sin tu ah kal kha a ṭha cem ko ee. Sile Pathian bia na von ngai, na von theih bantuk tein taksa ca i mah ca i ai ruahchanmi minung cu ni chiar Khrih an zulh kho lo. Kei zong ka rak palh val ve. Cu ka palhmi cu atu tiangin na rak palh ve si ahcun nihin chun in na caah thluachuah co ni salai. Na palhnak kha i ngaihchih law Bawipa, tu chun ihsin thawk in cun keimah ca taksa ca men ah rianṭuan ṭha le tangka le mi nih uarnak men ca si ti loin co seh ti na ka duhsak piakmi zungzal a hmun dingmi thlarau rosung thilri thluachuah, sorry, thilri ka ti, thlarau thluachuah co duh dingah ka nun ka thlen piak law tiin kan dihlak tein Bawipa sinah i kir ṭhan hna usih. Sile ka von ṭhut hlan ah hin kan dihlak tein von dir ta usih law zaangfahnak tein thlacamnak kan nei lai, pumpak apnak kan von nei lai. Cu lio ah khan kan nau, kan ka nau Emily nih khin kei caah a si timi background hla van kan sak piak te lai. Nang tu cu thlacam ko. Bawipa, vawlei minung bantuk le rian ṭuan i tho ṭuan ei i tho ṭuan ei i cu bantuk men in chawva le thilri le vawlei taksa thluachuah men ca pei kan in biak i kan kawl leng i Bawipa, ka ngaithiam ṭhan ko. Na ka duhsak piakmi cu kha vawlei ca men si loin zungzal a hmun dingmi ka thlarau ca tu ah pei a si timi ka theih loin keimah le keimah i hlen riangmang in Satan hlennak ah ka rak tlu i ka ngaithiam ko Bawipa. Thlarau ca lawngte ruahchan in a dong tiang a zul khotu ka si khawhnak ding ca ka nunnak ka sersiam ko, na hmaika ka ra ko tiin kan dihlak pumpak amnak thlacam ṭinak kan nei te lai i Thla kan cam cuahmah lio ah khan kan naunu Emily nih khan cuticun hla a van sak piak te lai. Pathian nih na thinlung chungah rian ṭuan ning tein thla cam kan dihlak te mit chim u silaw. Hallelujah thangṭhatnak voi thum kan pek hna lai cu hnu ah sual ngaihchih thlacamnak le thlarau ca ruahchan a thar in nun khawhnak ding ca thla kan cam ṭi lai. Amen hrawm ṭi ṭhan maw khan ni thum. Hallelujah. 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 Bawipa. Ka Bawipa kai lawm. Hi vawlei cungah Bawipa. Cu bantukin Bawipa vawlei thluachuah me ca dingah rak si lo si a Bawipa. Na ka theihter ṭhan ca kai lawm. Bawipa. Tuan ei men ding i Bawipa. Kanmah le umnak cio ah Bawipa. Ei awk kan nei tikah, hruk awk kan nei tikah, man awk tangka kan nei, rianṭuan ko na nei na ngam ding men si lo sia. Bawipa, na kan theih ta ca kai lo. Bawipa, taksa ca lo mi ruahchan i nangmah bia tu si lo ding ah hin Bawipa na bia nih a thar. Zohmanh sualnak kalpi tu Bawipa kai lo. Luru tlang lam lei an Hi vawlei cung na rawh chanmi cu sualnak vialte ngaithiam in Bawipa zungzal nunnak co ding tu ah Bawipa na rak ti a si. Ka Bawi Jesuh. Oh, hallelujah. Amen. Bawipa kai lo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thlarau ca si Bawipa kan nunnak ca si. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nung in a ka tlau. Amen. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak. Bawipa. Kei ca a si. Joseph nih na kan tuahsak piak na kan tim taktak mi zungzal mi thlarau ca tuan co khawh na ding Bawipa an i fian ko. Minung ruahnak nih tuah khawh lo. Amen. Misual kan si ko rih lio ah a thi. Oh, taksa thinlung thlarau zawmi. Ang tuknak mafual thawng i damnak tling cu kan hmu cang. Cusi ca zungzal kan sa lai. Kei ca a si vailam cung nan tahnak. Kei ca a si vailam cung nan thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nun in a ka tlai. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak. Kei ca a si. Bawipa kai lawm. Amen. Ka Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa co seh ti na kan duhsak piak taktak mi cu zungzal in a hmun hnga dingmi thlarau ca lawng a si. Cu Kan khamtu kan dawtnak. Amen. Khrih thawng in a si keimah ca a si. Amen. Ngaingai a si ko. Amen. Van in lei ah rum ṭum kha kannih kha a kan dawt ca si a si. Kannih kha a kan dawt ca si. Amen. A si a si kan ca. Keimah ka caah a si. A si ko kan ca. Ka. Bawipa na ka cawnpiak cuahmah mi cung ca Bawipa kai lawm. Bawipa ka ca i na ka tuahpiak mi vialte ca kai lawm. Kan ca Amen. Kei ca a si. Bawipa keimah ka caah le ka nu kan nau kan dihlak ca i na kan tuahpiak mi vialte caah Bawipa kan i lawm. Hi vawlei cungah rianṭuan i pawcawm i chawva ngei ni puan hruk i ei le din men dingah na kan sermi na kan kawh awkmi a si lo. Na zultu si dingah le zungzal a hmun dingmi thlarau thil vialte Khrih thawngin na kan pekmi vialte cotu dingah rocotu dingah Bawipa na kan kawhmi a si zia na kan theihter caan na min thangṭhat um ko seh. Vawlei minung hna nih hin vawlei nunning i an nun bantukin ka zumtu u le nau nan nihin chun na bia ngaimi Laimi kan u kan nau vialte hna vawlei kal ning in nun ve ti lo dingah an thlarau mit cio vun on piak ko Bawipa. Co seh ti na duhmi thlarau ro thil tu co duhnak in thlarau ca tu ah a nungmi na nung zultu ah sitir ko Bawipa. Kan i lawm sumpar liang an upat thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah kan pek lawmnak biachim tu khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Nan dihlak Bawipa thar chuah pek ko seh. Kan caan chairman ko chung kan pek ṭhan lai mu. Kai lawm.